Kipwo Yecu Kricito! Kipwo Yecu Kricito! Aneno dano tye ka a, wadiyo cwinywa, wadong ki lok aryo keken, ngat acel i nge eni, ci dong wek waloro, walego pi cam wek wacito pwoyo. Ludito ma otelowa i tipo pi lwoko kom ominwa i nino matin, luot to mego Minista Beatrice Akori ma tye i kinwa, omegina Honourable Okot John Amos ma wateno kwot kwede i Parliament ki Honourable Lagen David Atuka ma tye i kinwa, won kom abic me Agago District ki Councillors ni ducu, Councillor mua ki i kabedo mapat pat ki wan lukumu i rwomwa mapat pat i wi lyel kiti protocol pe iye wan ducu wan lukumu. Wuye pi kakang wang lwak me Agago West Constituency ki ma kakakara ajolwu matek adada i Agago West Constituency. Atye ki omegina aryo ma peya aloko. Wuye gin obino motwa pien ni lwak ma oketo gen i komgi ni gutelwa-ni pire tek. Nongo gin tye ki lok me cuko cwiny pi cawa omegina olaa cawa Honourable David Lagen ki Honourable Okot Amos ka oloko ci wek ami lok macego cego ci wek alwong Minister ma tye i kinwa an apwoyo. Ipwo Yecu Kricito. Lubanga ber kare ducu. Opwoyo matek. Atye ki lok macego cego. Nyinga Lagen David Atuka, acung pi jo Agago County i ot moko cik me Parliament. Alarre, atye lakwat bene. Ladit mutelo wa i tipo ki ludito tipo weng ma tye i kinwa kany opwoyo keto deyo madit i kom latic pa Rwot. Ominwa ladit Okidi ma kwone dong pe, Rubanga myero omedo gum madit. Omera Ricky, omera Amos kacel ki ladit minista ma tye kinwa kany, otkom abic ki lutela weng, megina babiwa, wapwoyo matek ribbewu i nino matin me bino ka lwoko ominwa ma Lacwec okwanyo en odwoko en i polo. I dwe acel ma Okidi peya oto, an abedo Gulu, ci ogona cim gin ki ominwa Roni. Roni tye kwene? Roni Disaka. Pe mito rwatte kweda, etye ki tam ma myero enywak kweda. Ci wabedo African Road pi cawa abic. Obedo ka nywako kweda nenone. Pi season eni ma watye ka cito iye, ngo ma itye ka nenone, ngo ma imito timone, ki kit ma romo konyo en kwede ki tam? Ci wabedo ka leo tam pi cawa abic. Pe ber angeyo ni nino me agikki me lok kwede onongo dong eno. Nino ma acito dong aloko kwede, aloko kwede ki i ot yat, onongo dong pe loko, ci abedo ka lega kwede ma onongo laminne tye ka gwokone. Anongo min ode kiwacca ni pud okato akata woko. Aloko kwede ma onongo dong pe ngeyo kome ma alego kwede ki i ot yat. Ci i kare ma awinyo ni oto, Ci abedo penyo Rubanga pingo. Pien neno ma onongo tye kwede neno madit matek me tiyo tic pa Rubanga i lain me wer ma romo yengo wi lobo matek adada. Ka ineno were muwero me agikki, wer me agikki ma pe okatu woko, wer enoni wer matek adada. Ka dano owinyo wer enoni, wer enoni yengo wi lobo. Ci awacce ni, Rubanga tye ka laini in i kare me agikki ma watye iye. me yubo kanica ki wi lobo pien Yecu Kricito dong cok dugu. Yub lokki, yub kwoni, yub ministry, kemme ki neno ma in itye kwede-ni pien kare dong nok. Ka waneno kit ma piny me wi lobo tye ka yenge kwede ki jami ma tye ka timme i Middle East kit ma Baibul waco kwede, moka ma wi lobo obidok i cing jok ci the Antichrist will be taking over the entire world me kelo one world government, one world religion ci nongo ni kare peke ci waleo tam wan ki kwede. Wamoko bene i dwe me 12 onongo bitimo fundraising me konyo wilo ngom i kanisa ma mege ki gang kwan. Ci watyeko lok ci dong an ariyo acito Kampala awinyo ni kwone dong orwenyo. An abino waringo i lega ma Favor of God guyubo ci ariyo aryat pi oyotoyot anongo dong kwone tye ka mading. Aloko ki Doktor Dan. Dan owaco ni oteme ki tekwu me nongo degi pi oyotoyot wek ocwal okidi i ot yat madit. An bene ateme ki keyo me kubbe pi kit yen otema wany. Ento anongo ni Cip Justin onongo dong ogoyo cim wek kilar okidi kicwal i ot yat madit. Amito apwo ladit Cip Justin matek me konyo matek me neno ni okidi kilaro kwede. Pud dong cwiny opwoya. Kadi acito i agikone pi cawa ma dong ding, amito awacci wan duc ma watye kany, Rubanga kwanyo dano pi tyen lok. Tyen lokke kare kene pe waniang dok bene pe wabiniang. Wang ma in iniang ki bot Rubanga i tyen lokke ci iyeng kwede. Rubanga ineno anyim ki i acakkine. Ka onongo ni anyim kare kene, kare ma wan Lukricitayo wabidonyo obibedo kare matek ma yengo niyewa matek tutwal, ci kare kene lwongo icito i polo pi kuc ki gwoko tiponi wek obed i kwo ma pe bitum. En tyen lulok mumiyo jo mukene cito atura ma pe waniang tyene, Lacwec aye ngeyo, pien neno anyim pa kwo ma mewa. Weko pire tek cwiny niye i kom Kricito, keto genwa i kom Rubanga, cung i kom Lacwec, loyo nyeko, loyo colcwiny, loyo tyet, loyo ywak me nek, loyo ywayo cam, loyo jami mapatpat ma dano gitiyo i lobo kany, pien jamini duc wabiweko i lobo. Me agikkine, dong Lacwec tye ka mitowa. Mama, Rubanga itye kwedi, ti ki litino, litino bikwo ma komgi yot, Rubanga obigwokogi naka gitiyo tic ma Lacwec oyubo pi gin i wi lobo. Bed ma cwinyi tek. Rubanga itye. Cung ki kanica, bed ki kanica cok, ket Rubanga obed cok kwedi. Kwena ma tam aromo wacone eno, an apwoyowu matek me bino i Agago. Lok me yo mere Rick obiloko iye, an pe abiloko iye. Lok me yo i Agago, koko madit tye botwa lumek me palament, ento pe pekowa, myero pe okok i komwa, pien cene wan omoko ki palament dong kicwalo oko. Kabedo weng, ka ministry nyo kok i kom ci kok i kom wan, nyingwa leng dok kor tyenwa leng. Rubanga omedi gum pwoyo matek adada.